Hieng ang chen chen hun ṭha tak mi buotsai pektu ei Pathien kuoma chun a hmasa takin ei renga ei lawmthu um raw se. Vawizan thu le pen tuia ziek el khawm ni sien Pathienin a mi sukpui tleng pek a, ei Hmar Khawmawi Day zan tieng biekin inkhawm hmang ṭan theia ei hang um leiin ei lawm em em a. Chu zara chun hieng ang chen chen hieng lai khaw sunga chenghai khawm hmang theia ei hang um hi tu hratna le tu thilthawtheina khawm a ni naw a. Ei Pathien thilthawtheina ti hre zinga vawizan ei inkhawmna program hi lungril taka hmang seng dingin Pathien hmingin ei hang infiel hmasak ni sien la. Vawizana inhmang dan ding tlangpui program suklangna lang nei ta. Ei suklang zoa Pathien thu hmun khat tiem langna hung nei ka ta. Chu zo chun vawizan ei inkhawmna hun popo Pathien kuta inkawltirna hun hmang ei ta. Chu hun chu ditsak ei nei a. EFCI tienga ei upa L.S. Burilin vawizana ei inkhawm, ei biekin inkhawmna Pathien kuta inkawltirna a mi nei pek ding ni sien ti chu ei hang hril lawk hmasak ni sien. Ei program ding tiem langna nei ei tih. Meeting Chairman Pu Lalrokhum, Special Number, Nunghak Sumneikim, Lungtrau, guest artist ning a ta. Speaker ei tih Pathien thuchah hriltu ding Upa Tlangbonsaw, EFCI Local Church ning a tih. Thawlawm um a ta, chu chu kawtkhar bula saran an lo lak khawm ta zing a, Hmar Khawmawi Day Fund a nih. Thawlawm inhlantu ding Pu Lalrawnlien, ICI Local Chairman a ni ding a nih. Hun tawpna taka benediction hril pektu ding Upa R.C. Selate, EFCI Local Chairman a ni ding a nih. Khanghai po vawizana ei program a na, chun puong ding ṭul hi vawizan chu ei hawng naw ding a na. Chuleiin puong ding ṭul neihai chun conduct kuoma amani inhriettir a ṭul chun ei inhriettir lem ding ni sien hrang a tih. Tuhin Pathien thu hmun khat tiem langna nei ka ta, chu zo chun ei inkhawm inhlanna hun hawngna mi nei pek dingin ei upa L.S. Buhril ei ko ding a nih. Tirko Paulan Korinth mihai kuoma lekha thawn pahnina, bung 6-na kha tiemin ngaitlang ei tih, char inlar em em ni sien la khawm, vawizana ei boruok le ei kin hmang hi le hin ka lungrila a hung thar khawp el a, chuleiin hi thu hi ei hril naw ding ni sien khawm hei tiem lang ei tih. Bung 6-na chang 1-na inthawk khan tiem ei ta, chang 2 chen kha tiem ei tih, sei rak lo. Chun Pathien lunginsietna chu ṭhathnempuiin loa in hmu nawna dingin ama le thaw hmun khat ka ngen cheu a nih. Hun lawmuma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che a ti si a. Ngai ta u, tu hi hun lawmum chu a na, ngai ta u, tu hi sandamna ni chu a nih. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se. Tuhin ṭawngṭaitu ding Upa Alex Buhril ko ei tih. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina lo nei ei tih. Ka Lalpa kan Pathien, iengkim thaw thei. Vawisun hunhai kha Hmar Khawmawi Day tiin kan lo lawm a. Zing tienga inthawka sun hun po po kan program tlung takin buoina iengkhawm um lova mi hmang chawktirtu kan Pathien i kuoma lawmthu ka hril che. Vawizan hi mihai a ṭhat tak naw leiin remchang inchaw pei lo ti ziek a na. Hmar Khawmawi Day kan hmang leiin nang i ṭhang ngei kan nuom a, nang hming lam hun hmang kan nuom a, vawizan hin nangma biekna inkhawm hun remchang tak el kan beisei ang bawka nangman mi pek tak leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Thlarau Thienghlimin hi worship hi mi hung keihruoi ding kan hlan che. Iengkim kan program kan hei hril ta. I hming inpaktu ding le i thutak puong suoktu dinga hrila umhai khawm kha an ṭul ang peia thlarau sungsipa ṭhangpui dingin lunginsietna kan ngen che a nih. Lalpa, Hmarkhawmawi hi harsatna sur bil thlak chang le beidonga kan um chang khawmin nau umpui khawtlang le kohranhai kan ni leiin, mihriem ngai beidong hmel lak sien la khawm, Pathien iengkim thaw thei ei kuoma um ti ringsana kan bel che hi mi tlathlam naw a, vawizan khawmin kan thlaksamnahai nangma zara phuruk dingin unauhai hmangin thawlawm Hmarkhawmawi Day Fund tiin kan hei chawi khawm si a, umhai po po khawm hi Lalpa, nangma mihai le i kohranhai kan ni ang taka fel taka hmanga ṭangkaina nei ngei theina ding mi hrietpuia mal mi sawm pek ding kan hlan che. Suol thei laka mi veng himin kan tawp chenin nangman hlawk taka mi hmangtir a, mi ṭinpui dingin chuonghai chu mi sandamtu Isu hmingin kan hni che. Amen. Le, ei program hma tieng hung fe pei ta, thil dang ei thaw hmain, ei khawtlang secretary hun tawite hril nuom a nei a, chu ama chu hun ei lang pek ni raw se. Tuta worship service ṭin char hin function program-in a zui nghal ding a na. Nunghak tlangvalhai ei hriet dinga pakhat poimaw em em chu seat arrangement. Tuta stage-a chair tam deu ei sie le lecture stand ti hai le table hai hi. Table ruok chu um a ta. Lecture stand le chair hai po po hi kei thlak vong ei ta. Haw stage-in ruok a ngai ding an ta, function huna ding chun. Chu chun, iemani vawisuna VIP hai ṭhungna ding chu hieng tieng sir tieng panga hin arrange thaw ta ngai ta. Kha kha inkhawm ṭin chara minute 10 bak ei nghak naw ding a nih. Chu chu hun chu hei buotsai vat vat ei ta ti chu ei zuk puong ni sien la. Chun inkhawm ṭin chara function huna kha ṭhuoitu ding hai kha lei suklang nawk ei tih. Tlangval Rohmingthang, Lalnghaksang, nunghak Lalhlimum, U Lalrongbawl, Mary Lalsanglawm le nunghak Evelyn Vanrokhawl hai kha tuta inkhawm ṭin chara function program-a hla ṭhuoitu ding hai minute 10 bak innghak lo dingin seat arrangement an zo le ei hun kha ei ṭan nghal pei dingin ti chu ei khawm ṭina program ding ei puong ni raw se. Hriet ding chu lei puong kha hei theinghil naw ei ta, hriet zing ding hi sien la chun, EFCI Christian Thalai Pawl Zechariah Group hai kha hung tlung ding Zirtawpni khin ei tuolpa David Sialate lo vada ei inhlaw ding a nih ti chu KTP hai ei hriet dingin ei hung puong ni raw se. Ei hun fe pei ta, Hmarkhawmawi Day Fund thawlawm dawla um kha dawltuhai khan hung la lut hai sien la, inhlanna ei hang hmang ding an ta. Chu hun chu inhlanna mi hmang pektu ding Pu Lalrawnlien, ICI Local Chairman, chanvo hlu tak lu dingin ei hang inhlan ni raw se. Ei ṭanna hun hmangtu khan ei thawlawm a hung inhlan ta niin ka hriet a. Ana chu le kawai um nawk angin malsawmna thu hni nghe nghe naw ni maw, ṭawngṭaina inhlanna hun hmang nawk ka ti le. Hmangaitu Lalpa kan Pathien, khawvel ṭawngsie inphurna hun nuhnung tak le se taka kan leng khawm a, i lunginsietna le i hmangainain i mi la kei hruoi a, kum thar, thla thar, hun thar lawmumhai i mi la inchuongkai tir a, kum 2025, thla 3, ni 11, ni thar tak el min hmang tirin, Hmarkhawmawi khawtlang indina a lo umna, a champha day ti hai chu Kan lo hmang hlak chu vawisun khawm hin hmang liemin, zan ṭha i min hmutir nawk a. Zan huna worship program hmang ding tia remruot ang takin a huna i mi ṭhuoi tlungna khela, day fund ding tiin thawlawm chawi khawm ding tia puong langa a um ang hin chu, chawi thei le pe thei dingin i mi kohranhai malsawmna i mi pek lei khan lawmthu kan hril che. Le Lalpa kan Pathien, hieng sumhai po po el hi a nina ang taka hmanga fe ni dingin, tuta darkara inthawk hin nangma hrietpui le malsawmtu ni dingin, Sandamtu Lal Isu hmingin i kut thienghlima kan inhlan che a nih. Amen. Le Pathien chawimawina hla ngaithlak ni ta mei ta. Ei soloist ding ei ti, ei guest artist, Nunghak Sumneikim Pathien chawimawi dingin ama chu hun ei hang pek ni raw se. Hello. Awle, Pathienin hun ṭhahai mi pek a, ama inpak ding le chawimawi thei dinga mi ṭhuoi khawmtu ei Pa Pathien chu inpakin um sien la. Pathien ropuina dingin thil ṭha ei hmu ang hi tukhawmin an hmu nawh tiin Pathien hung inpak ka tih. tienga chana malsawm raw se. Ka lawm e. Le, a ropuiin lawm tak zet. Tuhin chanchin ṭha hril le ngaithlak tieng hun ei fe ding ta. Mipui tlan khawmtuhai lungril inhawng taka chanchin ṭha thutak ngaithla dingin ei hang infiel ni sien la. Hriltu ding Pathien malsawmna thar tak dawnga hun chang dingin ei upa Tlangbonsaw Pathien malsawmna thar dawnga hun hlu dingin ei hang inhlan an ta. Le, vawizan hi Hmarkhawmawi kum 100 le ei hang fe a, a day ei hang hmang a, chutaka chun ei ṭhuoituhaiin worship program an hang buotsaina chanchin ṭha hriltu dingin ditsakna an mi pek hi mak khawm ka ti a. Iem a san ni ding aw ti chu keima ka lungril le ngaituona chun a um a. A san chu hi Ephesiai tieng khawm kohran upa ṭha tak tak kei ti loa pathum an um a. Ephesiai a ding chun upa kum tieng panga chun a naupang tak ka na. Thuhrilna hun kei chang bik el hi kawng khat ka ngaituo chun kan thlahrung ruk riau a. Khawvel politic le sawrkarna hin chu mihai hmaa ngir le an khingpuihai khel hi an thil tum hlak a nih a. Pathien ram rawngbawlna ministry ruok hin chu ei neka senior hai hmaa rawngbawlna nei hi chu iemani tak chun lungril hi inthlahrungna um hlak a. Chu chu an ang nawna a nih a. Chuleiin chun vawizan hin Pathien thu ei hrilna dinga hin ieng thu am hril ka ta ti ka lungrila ka ngaituona chun hi lai thu hi ka lungrila hung um a, chu chu tiem langin pulpit-a biekin taka a inkhawma sermon chu hril naw ding a na, hi a tawi thei angin hung hril khawm tum bawk ei ta. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ti, Bible ei chawi deu fur ka zuk ring a, chawihai khan lo en ngei inla ka zuk nuom a. Ei lai hi a var ṭha rak naw a, mit chauhai ta ding chun hmun tak el thei a. Nisienlakhawm en theihaiin lo en ei ta, hi Pathien thu hi a sak le thlang tieng pang khawm ei lo bi sei ding khan ngenna ka lang siem zui pei ni sien la. Johan lekhathawn pakhatna, bung 3-na, chang 18 a tiem ka ta, 19 lai sung thu ka hung tiem zo ding ei ni sien la. Johan lekhathawn pakhatna bung 3 chang 18-a thokin tiemin lo ngaithla ngei ti. Ka unauhai, thu chauin inhmangai naw ngei tiu. Ṭawngbau chauin inhmangai bawk naw ngei tiu. Thilthaw le thutaka ni lem raw se. Kha chen khan tiem el ei ti, Lalpan thienghlim a thar takin mal mi sawm pek sien la. Kha lai thu kha ei zuk ngaituo chun ṭawngbau le thu ti kha a zuk hril hmasa. Kha zoa khan thilthaw le thutaka inhmangai ei tiu ti a hril nawk a. Vawizan hin thu ei ti reng reng chu a tak la hung tling lo maw, a taka hung inlang ding amanih, a taka hung suok ding amanih, entirnain Hmarkhawmawi PMA ama chun a hmu ni tia thu chu ei lo dawng hlak a nih. Ana chu ei hmuna tak kha chu i hun a la fe met hlak a ni chu maw, a tak ei hmu ngei ni ti a hung chiengna ding chun thua ei lo hmu kha a taka ei hung chang a hung ṭul hlak a. Kha ang khan hi laia Johan ziektu hin ka unauhai, ṭawngbau le thu chauin inhmangai ta naw ngei tiu. Thilthaw le thutaka ni lem raw se ti hi eimani senga lo ngaituo inla, lo sut inla ka nuom a. Vawisuna Pi Rebecca ṭawng kha a ropui ka zuk ti a, thuhril Pathien thu hril ei ni lei khan, a dang hai kha ṭha vawng lai zinga ama ṭawngbau a chawk tlawmte ka la zuk hril bel sa nuom a. A pasal Pu Biaksang ka hmangai tak in a hmangai a na, kei khawmin ka ngaina ka hmangai ni zuk ti Hmarkhawmawi kha maw. A ropui ka zuk tiin chu te. Nuhai ei ti ngam dim aw, ei pasalhai hi ka hmangai tak mi lai hin ei ti ngam dim ti hi ka ngaituona um a, ka nuhmeiin mi ti ngam dim aw ka zuk ti sin an chu te. Kha ang khan hmangaina tak tak hin chu inzapui a nei thei naw a maw. A hmangai khan mi lo phak naw sien la, a hmangai tak an leiin a ṭan tlat hlak a nih. Chuleiin chun vawizan hin Isu Krista Pathien ei hmangaina khawm hi tulai ringtu Kristien nun hi ei en a, kum sang bi hnung tienga Kristien nun hung fe dan dinga hril lawktuhaiin an lo hril hai dam, ringtu a laia thil um dan dinga Kristienna a fe dan ding an hril hai dam hi ei sut chun awm chu awm ta de aw ti dingin a um an chu te. A san chu Pathien thu hi a thu nei awi a, hi ngei ti maw? Ei um kan ti sa tho a nih. Pathien thu hi a thu nei awi a, a tak chun awi harsa ei ti ta. Pathien thu hi a thu nei ring a, a tak chun ring harsa ei ti ta. Pathien thu hi thu chau a na, thutak a ni leiin practical-a hringnuna hmang le sawr a hung ṭul ta hlak chu ti maw? Ei pasalhai ka hmangai tak ang ti khawm kha Pathien thu ni tlat an chu ti. Seminar kan nei lai khan, Pi Turpuiin, nuhai, in pasalhai hi, ka hmangai che ti hlak ro ti thu hril a. A ṭhenkhat khan chu Pi Turpui chun ti nuom ngei naw ni, mi Pu Zosumthang chu sum a hau em an nawm an ti a. Awm khawm chu awm tho a nih. Ana chu unau, hmangaina ei ti tak hi sum lei khawm an chuong naw ni. Hi leiin Hebraihai chun hmangaina hi hrilfie dan an nei a, agape ei ti, eros ei ti um a. A tuta mihriem ei hmangaina hi chu eros an ti a maw. Siem chawp hmangaina, siem fawm hmangaina a nih. Bo nawk thei a na, um nawk thei a nih. Chu chu mihriema hmangaina a nih. Nunghak tlangval khawm khu ka hmangai che nang naw chu ei inti a, ei inzui vel hlak a, chu iemani tak ei kara. Hmangai kha naw, ngaizawng dang khawm a nei ni, a rukna nang ti deu khawm a. A ring um naw taluo. Ṭhe dai ka ti, ei ti, ei hmangaina ei lak kir thei tlat chu ti maw kha, eros ei ti, mihriemin hmangaina, siem fawm hmangaina a nih. Chuleiin chun vawizan hin Pathien hmangaina ruok hi chu siem fawm hmangaina ni loin, Pathien nina chu hmangaina a ni leiin vawizan hin nang le kei hi ei tlin lei, ei ṭhat lei ni loin, ṭawngbau chauha zawlneihai kuoma a naupa mi pek dingin thu mi tiem naw a. A tak ngeiin vawizan hin a naupa Isu Krista chu hmangaina leiin, thu chau ni loin, ṭawngbau chau ni loin, thilthaw le thutaka Lalpan hung suklang Pathien ropui sien la. Chu hmangaina dawngtu kohranhai ni leiin vawizan hin nang le kei khawm hi vawizan hin ngaituo ngai ta. Kei khawm ka ni hlak a nih. Mihai ka hmangai ding tieng pang le hmangaina ka bat a nih ti tieng panga thung tumna lungril ka nei hlawm a. Mihai mi hmangai ding tieng pang le ka chunga hmangaina a mi thaw pek tieng ka beiseina ka suklien nuom hlak a ni chu maw. Ka bawm ka daw lien nuom hlak a. An mi hmangai naw met le. A piengthar a ta chu, a piengthar naw ning a tih. Unau hmangaina chang khawm a hriet naw. Ka dam naw an hung kan naw met le mi sirna chang khawm a hriet naw. Mi tienga thil ṭha thaw dinga ka phuthai po po hi Bible-a hin mi'n an hmangai ding che a nih ti khawm a ziek naw a. Mi'n an ṭhangpui ding che ti khawm a ziek naw. Eini hi mihai hmangaitu ding maw, mihai ṭhangpuitu ding, mihai chunga thil ṭha thaw ding ngat khun a mi inchuktir a. A mi inchuktir naw tieng pang khu ei lo beisei a, bawm ei daw lien pha pha le unau chunga ei nur nuom. An dik in ti ding. Nurna ding pheng a tam nuom an chu maw. Ei upa ei dam naw nung sirna chang a lo ai. RPC Sunday ni ti dam. A um nuom hlak chu ti. Chuleiin chun vawizan hin unauhai, khawtlang khawm ni raw se, pansak panthlang khawm ni sien la, khuo le veng khawm ni raw se, Krista Pathien hring zuituhai le neitu le khawtlanghai ei ni leiin unauhai, vawizan hin thuram ṭawngbau chu nei loin hmangai ve khawm a ni thei ta. Ei hmangaina a tak taka inlawng suoktir dingin Hmarkhawmawi Day hin mi phut ni ti kha tharin la ka nuom a nih. Kei chun Hmarkhawmawi kan hoi el naw ni maw. Ei pansak pa ei soisel a, ei panthlang pa ei soisel a. Khawtawp le khawmawng a inhal tir hai kha chu, khei a hadam naw taluo in ti naw. Sakuhai an ril a, nisa lam an awi a, hieng an hmur an suk tho seng a, intawk thei lo maw. Chuong ang deu kei chun khawtlang khawm kei um thei ei nih. Inhmangai ro, inditsak ro, a mi ti hai khu hi lungril ruk taka insunna am a nih, ṭawngbaua inhmangaina am a nih, thu chauha inhmangaina hin chu relation a siem phak naw, unauhai, ei hriet chieng ka nuom a nih. Vawizan hin ka hmangaina che kei khawma a taka ka phur lang a, ka suklang pha pha chun Upa Bona chunga hin thil sie thaw nuom naw ti niu maw, dem pei naw ti niu ka ring naw a nih. In chunga ka la ṭha zo naw a, ka hmangai ding a cheu ka la hmangai zo naw cheu leiin ka chunga hin in ṭhat ding angin la ṭha zo naw khawm ni el thei. Chuong vawizan hin ei ngaituona hi lai thu hi hei lut thar sien la ka nuom a, hril nuom ka hau a nih, naupang tak ka na chu. Birthday hmang hin present ei nei hlak a ka ta, ka ngaituo a, vawisun khawm kei khan a awm chu awm rak naw na ka ti a. Hmarkhawmawi Day hmanga a Hmarkhawmawi hi a khawtlang a hnuoi ni loin a sunga chengtuhaiin mamaw tam tak ei nei a. Vawisuna ei kin hmangna khawm hin bur le bel ei hmang ngai bawk maw, kohran thum naw bawk a thlawna hmang ding um lo maw, kohran khawm ei changkang pei a, dan le dun ei siem rawn pei a. Khawtlangin a haw dum khawmin cheng 3000 naw chu ti dam. Annawleh mimal ta ei hmang lei suksiet chang a tam. Ei khawtlang khawm a burip naw hi, Hmarkhawmawi Day hin present nei inla chu a burip awm deu ti ka lo ngaituo chu ti. Bu bel dam, hme bel dam maw. Mai hun dam, bu semna ding dam, hme semna ding bucket ti ang chi hai dam hi zuk intiem zung zung inla chu Hmarkhawmawi ei sukburip chu ni el ding a na, chuleiin chun vawizan hin unauhai, thu chau le ṭawngbaua inhmangai ram hi Pathien chun a nghawk an ta. Hmangaina hi a tak le thilthawa phur lang dingin vawizan hin khawtlang ei hmangaina khawm ni raw se, suklang a ṭul a nih. Pu Sumneikhupin a hril hlak a, Hmarkhawmawi leiin ramhnuoi mihai vuok khawm voi tam tak ka lo tuok ta a la, a ti a hril hlak a, ei hriet phak ve naw a, chu ei hmu phak naw a. Kha khan hmangaina ei ti hrim hrim hin a hmangaihai ta dinga a tura a chan zet naw chun ka hmangai nih a ti thei ngai naw ni maw. Chuleiin chun vawizan hin Pathien khawm kei, kei khawm kei ka ni tho hlak a nih. A thuin ka hmangai rawn ta lo ta. Iengtin am ta Isu Kristan, nangnin in hmangai chun ka thupekhai zawm in tih a tiin kha ti maw. Isu Krista thupek Pathien thu chu, nangin hmangai angin i venghai hmangai ding a nih ti dam an kha ti. I chunga mi'n an thaw dinga i dit ang takin mi chunga khawm thaw ve rawh ti dam. Ana Pathien thu aw hi iem a ta hieng lawm lawma a lo harsa ning a ta aw ti kei khawm ka hringnun ka sut hlak a nih. Ana chu Pathien thu ei awi a hang zawm chu ei nun hi a hlim a, an hoi em em chu ti maw, tu khawm ei lo inhnar ngai naw nih. Hla siemtun van an tem lawk thu maw, tuin a pa rim ti kan tem ve tawh a, van hoi awm ngai lo ti. Pathien thu a thlaraua mi'n um pha chun an hringnun hi khawvelin an lim thlain leng sien la khawm an hringna chu van sang tieng Lalpa le an pawl leiin Pathien ropui raw se. Hi khawvel hi iengma lo an ngai a, an beisei le khawvela khawm an tum tak chu Pathien ropuina dinga thil thaw hi an tum hlak a nih. Hmarkhawmawi khawm Pathien zarin kum 100 um chunga hi motor lam khawm beiseina, vawisuna pi zung ding a ti ang deu ka nei nei naw hnunga ka char awt ti ngai ti e. A hung tlunga ei lawmna san ti kei khawm ka lawm a nih. Ka lawmzie ka hril thiem naw a chau a nih. Nakie le, lamlien puitling khawm Pathien mi la peng a ta. Ei ṭawngṭai zing a ni leiin. Chu huna ei khawsak pei dan dinghai khawm hi ei ngaituo chun, tuta Hmarkhawmawi um dan le ei khawsak dan ding pei khawm hi Lalpa rorelna ei zui thiem naw chun, ei nupuihaiin ka vaipa hung tieng an ta, ka motor hung tieng an ta maw, nakie le ieng iem hung suok ding ei hriet naw nih. Motor lama hung tlung a hmunphi bil ei nei hman a, Pathienni khawm insum zo naw an ti, hmunphi em khawm a chieng chieng a ding chun. Ni hung suok char chun hmunphi em ei ta, hmunphi bil tieng kawi khat ei tlan thla a. Hmarkhawlien han a na. Pathienni phai tiengin hung dep rup la i ngaituo an ta. Keini kan dan reng a ni ka ta. Dang khawmin ka don chuong naw a. A ram dan chu mi soisel nuom hal lo hai a maw. Khang khan khawvel hi ei beiseina, ei sukliena, ei tukver ei hang hawng liena, ei hang dak chu naw, beiseina hnawt phak lo hi ei hnawt ngat ngat a, a tawp a ṭhenkhatin thina thlanmual an hnawt lut a maw. Vana sawm ding chu um naw, amiruokchu vawisuna Pu Thansanga hril ang khan, khawvela dingin thil poimaw an hnawt ei ta, ei thlan ding a nih. Nisienlakhawm ringtu Kristien ei nina, khawvel mi anga khawvel hnawt ding le khawvel inruolsikna chela thlan ding hin Lalpan a mi dit nawh. Chuleiin chun thil chi tak hai khawm nisienla, Pathien thu leia ringum nei mi'n a chel pha pha chun Pathien a siem lien hlak a nih, unauhai. En ro, Joseph kha finance sin khawm a thaw hmasak naw maw. Potiphar nuhmei chunga khan suksuol loin van Pathien laka a ringum leiin a tawpa governor, finance ropui taka Lalpan a siem ni, Pathien ropui raw se. Pathien laka mi ringumhai kuo hi aw, Pathien thu chel ngamtuhai, Pathien thu'n a ti chu ka thaw ding a nawm tia, Pathien thu zui ngamtuhai kuo hi a tawpa mi ropui an ni hlak a nih, unauhai. Hi lei hin vawizanin ngaituo ngei ta. A thua Pathien thu awi pawl ni tum ta naw ngei ta. A thua Pathien thu ring pawl ni ta loin, thu chau ni loa a taka Pathien thu awi pawl ni dingin vawizanin kohranhai insiem thar ka nuom a. Hmarkhawmawi insiem thar ei ta. Thingtlang, ramhnuoi, mi'n mi ti hai sienla khawm kei chu khawpui hi ka ngaisang bek bek nawna san a um. Covid an ti khawmin ei buoi ve naw maw. Lockdown tin ei lockdown ei ni chu. Khawpuihai chun buoi e, kha lai khawm khan an chanchin ei ngai a. Eini chu mi sukbuoi pha lo, a hnuoi, a hnuoi, ei hnuoi. Ṭhatna, Pathienin mal a sawmin ra an suohai fak a, damdawi ngai ta lo maw. Chuong khawpa ram hausa le ram thleng ṭha Pathienin a mi hluotir hi. Vawizana Hmarkhawmawia chengtuhai tlang ram kilkhawr mi'n mi ti hai sienla khawm, hnuoi le van Pathien hriet mihriem ei ni leiin unauhai ei chin bik naw nih. Building sawng sawm nei inla khawm, khawvela hin Isu ei nei chuong naw chun umzie nei chuong naw. Ei la maksan ding tho a na. Kha lei khan ngaidil le rapin a um inla khawm Hmarkhawmawi hin Isu ei nei ni phawt chun ro hlu tak, hlimna tak, a ṭha tak, iengkima iengkim Isu ei umpui phawt chun aw, an hawi a nih. Chuleiin chun Lalpa thu chel ei ta, Pathienin Hmarkhawmawi khawm hi khaw ropui a la siem thei ti hre ngei tiu. Mi thaw thei ei thaw thei unauhai. Mi'n rubber kung 100 nei chun ei nei thei ve naw, mi thaw thei thaw thei naw dinga inngai hi inngaitlawmna suol a nih. Inthlahrung ei ti hai ang chi dam inngaitlawm, mi laia ngir thlak lo le van lang thlak lo, mi neka chin lem ta loa inngai kuo hi aw. Eini ei invuok hnuoi mei mei a nih. Chun vawizanin har takin um ei tiu, Hmarkhawmawi khawm. Harna ṭha naw ni loin Pathien thua har ei ta vawizanin. Pathien thu thiltum i sukhlawpui tling ngam a, Pathien thu thiltum i ka pawm ngam a, ka zui ngam ni phawt chun unauhai vawizanin mihai mei dingin Lalpan mi siem naw nih. Mihai lu ding le, mihai ṭhuoitu ding le, a hun tak peia mihai ta dinga ṭhangpuitu ni dingin Lalpan mi ṭhuoi suok ding a nih ti ring hla naw ngei tiu. Chu chu Pathien thu thiltum a nih. Ka hril sawt ta, tawp dang ngaituo ta ngei ti hi. Tawite thuhma ang ka la zuk nei sa nuom a. Hmarkhawmawi Day hmang hin ka hriet china hin Phaipui tieng Pi Ṭhathling kha hla saka ei ko vel hlak a hi. Vawizan khawmin Phaipui bawk sum nei kim maw, ei zuk ko nawk a. Ka ngaituo Hmarkhawmawi le Phaipui hi Pathien in anga mi lo tlung mat mat naw ka tiin chu ti. In ngaituo ding. Kha lei khan ei tlangval hai khawmin lung lo nei deu hai sienla ṭhal ding maw ti dam ka ngaituo dawm chu ti. Leiri han a min luk an inti hlak a maw. Hla sak thiem tak hi ei hang ko dawk a, ei Hmarkhawmawi Day hla hai a mi hang sak pek kha a ropui ka ti a, kei khawm ngaithlak khawm an nuom an hawi a. Vawisun khan ang lam met ding khan ei inthlahrung deu a, sun var lai ni bawk le. Chun vawizan function ei la hmang ding a na, kha tieng khan naupanghai khawm ei beisei tak a ni bawk a. Thuhril tieng pang zawng tawp tum ei ta ti chu ka lungril ngaituona ka lang hril bel sa ni sin a, Pathien kuoma ṭawngṭaina hun ang hmang ka ti. Mi hmangaitu ka Pathien, vawizanin i thu hriltu dingin ditsakna pekin kei um a. Nangma kuoma chun lawmthu ka lo hrilin mi ditsak tuoi ta ding khawmin ka lo ṭawngṭai a. Khawtlang mipuihaiin i thu an ngai ve huna kei hriltu le kan renga malsawmna kan dawng thei ti damin ka lo ṭawngṭai hlak vawizanin. Ka chanvo ang hang hlu bit thei le, i thu ka ngaituona i sie chu hril dawk thei a. I mi ṭhuoi leina thar takin lawmthu ka hril bawk che a nih. I thu ka hril a khan aw Lalpa, i dit naw zawnga ka lo hril suolna um chun mi ngaidamin, ka hril ta hi kei le unauhai ta dinga mi sukhring pek a, kan nuna ra insuotir bawk dingin i hming ropuina dingin chuonghai chu lawmthu hril pumin, Sandamtu ropui Lal Isu Krista hmingin ka hni che a nih. Amen. Ka hun ka hmang zo nasa ka lawm e. Pathien thu ropui tak ei hang ngaithlak a, thu a taka nunpui suklang, Pathien khawmin ei ta dingin a takin a suklang ang bawkin, thu chau ni loa a taka inhmangaitu dinghai ei ni ti hang ngaithlak a, mihriemhai hi Pathien ka hmangai ei tia, Pathien chu ei hmangai a, ama chu ama ta dingin ei khawm ei thaw thei nawh. I unau, ka unau ta dinga ka thaw kha Pathien ta dinga i thaw le ka thaw a nih ti hi ei hang hriet thar nuom a. Chuleiin vawizana Pathien thu ropui tak ei hang ngaithlak a, inthawka ei khawtlangin ei ban ding le ei sim dinga ka dit em em pakhat zuk hril vat ka tih. Tukhawm mikhuol ei um chuong naw a, Hmarkhawmawi mi le sa vawng ei ni leiin inthlahrung chuong naw ngai ta. Chuleiin a bikin nuhmeihai, naupang nu khawm lo ni inla, ni dang tieng lai khan chu tuikhurhai hi bel a bidel hlak a, tulai chu a tlawm deu ta a. Ieng ei ti ei lo hriet thiem ring um ta chi chen a khawm chun, ka nuhmei le kan nu leiin kan innei phut tir khan voi khat Tuiringa sawn tui a thal khawl a, ngawr tui va dawm ei ti ta, mi kei tho an chu. Va bun tla vawng rawh ka ti pek a kei. Ka phal ṭhak naw a, ringtu Kristien ei ni si chun, ei unauhaiin ei du khan du ve ni, ei poimaw khan poimaw ve ni ti ka hre ngei ta. Tulai ṭhal lai lem chu tui an tak ti hre seng a, chuleiin nuhai le naupanghai mi tuang khawm ei dawm hne naw ding tuikhurin bel intung ta ngai naw am a niu. Chu chu Pathien thu a taka ei nunpuina pakhat a ni ve ding a nih ti kha ei hei hriet ka nuom a. Chu chu ka lungrila kan voi em em, ka lang hril dawk sa ni raw se. Pathien thu ropui tak tak ei ngaithlak kha Tlankhawm kohranhai ta dingin Pathienin a thar takin mal mi sawm pek raw se. Le ṭin tieng ei worship service hun tawp tieng ei hang hnai ding leiin Pathien chawimawina hla ei renga ngirin pakhat sakna nei ei ta. Ka thla har la hlimin um rawh ti kha ei renga ngirin Pathien inpak ei ta. Ei sak tawp chara Upa R.C. Sela tein malsawmnain a min ṭin ding a nih. Ei rengin Pathien chawimawina hla lo sak ei tih. lawmna lo hril ei. Hmangai hlak lo hai mi hmangai a, malsawmna tam tak ela min khum zingtu ei Pa Pathienin a tharin ropuina chang sien la. Vawizana a kohran ditum tak el hlankhawmtuhai popo el hin thu chauha inhmangai loa, thil thaw le ti tak zeta unau ei inhmangaina a pung zuol theina dingin, ei Pa Pathien mi hmangaina, a Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim chenchilna le keihruoina thar ditum tak el chu ei renga chung hin a tharin hung tlung pei raw se. Amen.